Կիներ իրենց այրերուն հնազանդ ըլլան որպէս թէ Տիրոջը։ Վասն զի այրը կնոջ գլուխն է, ինչպէս Քրիստոս ալ եկեղեցիի գլուխն է ու ինքը մարմնին փրկիչն է։ Շատ մը տղամարդիկ է, որ իրենց հարցեր կ'ունենան իրենց կողակիցին հետ, հարցեր կ'ունենան իրենց սիրածին հետ, հարցեր կ'ունենան իրենց նշանածին հետ, կ'առնեն այս Աստուածաշունչի համարը եւ կ'ըսեն, որ նայ, Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, որ ես եմ գլուխը եւ ինծի պէտք է որ հնազանդիս։ Իսկ մեր սիրելի քոյրերը, տղամարդիկ, որ կ'անեն այնպիսի բաներ, որ իրենց հաշուին չի գար, կամ կ'ուզեն իրենք ալ պաշտպանուին Աստուծոյ խօսքով, կը շարունակեն 25-րդ համարը Եփեսացիս 5-ի եւ կ'ըսեն. «Այրեր, սիրեցէք ձեր կիներուն, ինչպէս Քրիստոս ալ սիրեց եկեղեցին ու իր անձը մատնեց անոր համար»։ Բայց ձեզի ըսեմ, եթէ տղամարդիկ կը կեդրոնանաք համարի վրայ, որ կ'ըսէ՝ «Դուք էք գլուխը», եւ սիրելի կանայք, դուք կը կեդրոնանաք այդ մասը, որ կ'ըսէ՝ «Այրեր, սիրեցէք ձեր կիներուն, ինչպէս որ Քրիստոս սիրեց եկեղեցին», ճիշդ է, շատ լաւ է ինչ որ կ'ընէք, բայց անկէ առաջ Պօղոս առաքեալ ուրիշ բան մը ըսաւ։ Ճիշդ մէկ համար առաջ, Եփեսացիս 5-րդ գլխուն 21-րդ համարի մէջ նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Իրարու հնազանդ եղէք Աստուծոյ վախով»։ Իրարու հնազանդ եղէք առանց պայմաններու, իրարու հնազանդ եղէք ոչ թէ երբ որ դիմացինը քու ուզածդ կ'ընէ կամ քու ձեւովդ կը մտածէ։ Իրարու հնազանդ եղէք առանց մտածելու քու շահիդ մասին, իրարու հնազանդ եղէք Աստուծոյ վախով։ Այսօր շատ մը տուներ կան, որ կը քանդուին դժբախտաբար, այսօր նաեւ կը տեսնենք քրիստոնեայ հոգեւոր ընտանիքներ, որ կը քայքայուին, եւ եթէ նայինք եւ պրպտենք, ինչու այս զոյգերը հասան այս վիճակին, ինչու այս զոյգերը հասան իսկապէս ամուսնալուծման, որովհետեւ Աստուծոյ վախը մէկ կողմ դրին, որովհետեւ Աստուած մէկ կողմ դրին իրենց ընտանիքի մէջ։ Անոր համար, եթէ կ'ուզենք իսկապէս ունենալ ընտանեկան սուրբ կեանք մը, եթէ կ'ուզենք իսկապէս ունենալ զոյգի կեանք մը, որ կրնայ անցնիլ ամէն դժուարութիւններէ եւ յաղթական դուրս գալ Քրիստոսով, պէտք է այս համարը միշտ մեր մտքին մէջ պահենք։ Ուրեմն Եփեսացիս 5-րդ գլուխ 21-րդ համարը. «Իրարու հնազանդ եղէք Աստուծոյ վախով»։